Selamat betemu baru ngagai bala kita nembiak dalam pelajar Bahasa Iban taun tiga. Dalam pelajar kitai ke kali tu kitai deka belajarka jaku nyapa. Standard pelajar kitai 3.1.3 nulis leka jaku belalau ke gambar. Dingaka lalu peratika jaku nyapa ti bechurak mirah dalam teks de baruh tu. Selamat pagi Pelanduk. Selamat pagi Kerbau. Nama berita nuan? Manah berita aku. Hai Kekura, ka kini ke nuan? Eh, Pelanduk enggau Kerbau. Alo, baru datai ditu aku. Selamat lalu ke menua kami meh Kekura. Ya, selamat datai Kekura. Terima kasih. Randau video tu tau diulang kita enti sema kita bedau entu ulih berati ke chunto jaku nyapa. Buka bup teks kita ngagai lembar 44. Aram mending enggau bejaku. Bacha chunto randau di baruh tu. Tengkebang randau belalauka gambar ti diberi. Kitai meda chunto gambar keterubah gambar tu enggau randau Indai Injan seduai Minah tu. Nama berita seduai endu? Manah berita ke enduai. Nyadi kita nembiak nembuka randau de baruh tu, tu enggau gambar tu. Salin randau tu lalu tuliska leka jaku nyapa enggau saut ti betul. Tembu nya lagi, anjung pengawa nulis kita ngagai pengajar. Nya aja pelajar kitai ke kali tu, mupuk aku.